curtains. Opo. Do you like yellow curtains? Gusto mo yung curtains ni Lola? Opo. Ano pang gusto mo? Ano pang gusto mo? Gusto mo pa ng ceiling ni Lolo? Opo. Tsaka, ano pa? Wow, very good naman. Opo. Ano pa? Ano pang gusto mo? Ano pang gusto mo? Gusto mo ng sunlight? Ha? Gusto mo ng sunlight? Very good naman yung baby ko na yan eh. Hello. Hello. Baby ko. Baby ko yan eh. Baby ko yan eh. Good morning. Good morning. Goody, goody, good morning. Good morning. Goody, goody, good morning. Good morning. Ayan ang curtains. Ayan ang curtains. Do you like the curtains? Do you like the curtains?